Ararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, agdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat pasangbayan tayo ti ladawan ni Santo Cristo Milagroso. Iti kat dakkel nga debosyon tayo, nangro na ti Basilika, iti shrine, ijay sinait, nga iso daydaywan ti ado, gapo ti bilag na, ti panangibabaet na, adon nga istorya, tinapanagnakan, ti panangagas, napatgan nga kararag, at datay mo't ita, nga agkamatalag ken kuana, dumawat ti panangibabaet na, wan ladawan laeng ni Apo Jesus. Ngamno addaan tayo ti pudpudno nga pamati tinakin ladawan, patgan na dagiti dawdawat tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod ka dagiti nasantuan a misteryo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panangipakdaar tay anghel, ti dinatulawan a birhen, inyawat na, tinagloryaan nga anak mo. Napno tiranyag ti Espiritu Santo, kat nagbalin a pagtaingan ti Diyos, ipaay mo ka di tatuladin mi na inggasatan a birhen, iti napakumbaba a panagtudyo na iti pagayatam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaammo ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Diyos mo iti pagilasinan. Mabalin nga gapu ti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay wenno jay ngatos sa dilangit. Insungbat ni Ahaz. Saan nak nga agkid daw ti pagilasinan? Saan ko asuuten ti Apo? Dumngeg ka ita, si kaakapututan ni Ari David. Di ka aya mapnek ang mangibus ti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Diyos. Ngarod, ti Apo a mismo ti mangtedken ka iti pagilasinan. Adda balasang a birhen a masikug, aganak to iti lalaki, ket panaganan to iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastreken nyo ti Ari ti Gloria, isu ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong ken dagiti amin alinaon na, kukwa na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana, binangon na iti rabaw dagiti adalem adanum, ket ti lansad ti taaw, impasdek na ti fondasyon. Siya sino ti may kari a sumangat iti bantay ti Apo, siya sino ti mapalubusan a sumrek tinasantuan a templo na, tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, napasnek nga agserbi ti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan tu ti Apo, ket awaten tu ti Diyos, amang isalakan ken kuana, dagiti kakasta at tao iti umasideg iti Diyos, isuda ti agparang iti imatang ti Diyos ni Jacob.
Agam kat pampanunot mi, ikatemme ti dua-dua mi, sisa sagana kamadunge, hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti may kanem abulan ti sikog ni Elizabeth imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti may sa abalasang a birhen ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika tinaidumduma ti pategna, ti Apo adda ken ka. Napalalo ti panakariribok ni Maria ti insao ti anghel ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem ko na ti anghel ken kuana di ka agboteng Maria ta pinaraburan na ka ti Dios. Agsikog kanto, ipasngay monto ti may sa lalaki ket panaganam to iti Jesus, naindaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Dios nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel kasano amaramid dayto idinto amay Isaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy tagapuna na santuan to ti ubing ket maawagan to iti Hesus. Maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lopez, masikugan no pay bakit unayen. Innem abulanen ti sikugna. Taawan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid ko makanyak kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti ebanghelyo ti Apo. Good afternoon. Welcome dagiti naggapo ti Sacred Heart Parish Galimuyod. Mayo kita-kitaan ti simbaan mi nagpintasen niya. Ang angawak dagiti agisi tatay sakbay kay nga sumangpot tay bigat dagiti agtutubo agar aramid da iti bilen-bilen dita nga pangikabilan mi kini Apo Jesus nga pangrambak into no Paskwa kung kunak kanyada ni Engineer Newton kada Architect Justin kung kunak darsin nyo ang aramidan tapaya Christmasen baka si manan ton sayo lamalpas pag iso si mangpet ka nga rod taman manong na ni Apo Jesus di kay mo lamalpasen umaya kung kuna na iso imbes nga di ubing nga impakdaar da nga maiyanak nakakrusen datoy imay iso nga nasutilmet adatoy nga kung kunami uray ni Apo Jack kas ano ko mati panangi pasyar tatada itoy kasano inya ti theology na ko mga ipasyar mitat na iti barbaryo kumadayta ladawan ni Santo Cristo ke tiramrambakan tayo ke ipapasngay panakayanak pagabayan tayo dagiti agmanongan an di manong nakalansa di ubing maiyan anak nya amo pay no sinod ta ti os-oston nangisit ni Santo Cristo dati ritablumi puraw ali aja kamo no kadang nga taga Salcedo kada taga ubog idtan ang napudaw kin nangisit nga may sa nga Kristo dato niya sinurot tay nga rod ti ko sinurot tay nga rod ti istorya nanipod na ipakdaar aging ganang imulis sa dilangit sinurot tay nga rod ti biag ni Apo Jesus ammo tayo malaksid di hidden life na idi ubing barito aging gana nga nagpaayay templo idi kwan nagpukawen dayjay ti hantay nga ammo anyo ti istorya na gamin ni Santo Cristo Milagroso
Yes, sinait tatan, nagbalinan nga shrine, nagbalin pa nga basilika, shrine ga po tati devotion na, han nga malapdan ti tattao. Ora idiadak nga katikista ijay dingras ken solsona, no first Friday, dayjay sakristan mi nga lakay mo ah. Para luto sa kristan, ipapilit na nga da kami ti agpatit ka aglukat no first Friday ta apaya, adda grupo da nakalugan da ti jeep nga mapan makinisag to'y sinait, aga po da dingras. Dahil nga kaadayo ti umay na, kada first Friday mapan. Tahan tayo nga mailibak ti debosyon. Anya tinaaramid nga minda ito, aging gana yung sinait ka nagbalinan nga sa Rhine Basilica. Anya naaramid nga minda ito eh. Edi 1620, dagiti mangalap ija nga min, nadda Santiago Cobio, ito nga nagkas jay ti baybay, jay dadalakitin mo, nagbautan ti sinait ken badok, dadalakitin kunana day jay, kobmo day jay. Kadagiti mangalap, napanda nagkalap, nakakita dati doa nga box, naka-box day ta. Hahan nga day ta original agam kasta kadak life size. Naka-box. Nga ti ipagarup da, amuda nga ladawan, ilukatan da ginagyan. Alaon da gito taga sinait. Day ladawan ni Apo Santa Maria, handa maawit. Alaon mo ti taga badok da ito'y ladawan na handa maawit. Nagsinukat da. E di alaon ti taga sinait da ito yan, linaglag andang inawit, linaglag andang mo. So di ko na nga divine destination ko na da ito. Dito ti istorya na iso nga jibadok, milagroso, na shrine basilica, shrine basilica mo ijayan, ito'y sinait, nagpigsa ti debosyon da ito. Ina, iso na naawagan ti Apo Lakay, Black Nazarin ko na tayo, nangisit. Kati maatap da ito, 1620 da ti maatap idi naggapo ti Japan dagitoy nga ladawan na isadsad amoy ti na isadsad inyan ano ti dadloyon aging gana isadsad da ijay dadalakiten gayet ti na gayet ti istoryana dijay naikuadad toy iso nga nabagi tayo ni Apo Lakay nabagi ti Ilocos Norte ti inyaraganan ni Apo Baket. Katataan niya ti iso nga kunana, divine choice, divine destination na apay nga. Anya dagiti milagro nga napasamak, adun. Idi tawen, agora kayo. 1620, nga naalada, 1656, ada sakit ito'y bigan, epidemya, na inya da ito nga sakit, nga kunada nga, da epidemya nga naaramid, binulod da dayay ladawan ijay sinait impan da tibigan na agasan iso nga adda jay simbaan nga basit no piyestana dayay mo ilaeng May 3 simbaan nga basit adda replika na mo ijay maararamid ta paya inagasan na ijay sakit jay bigan iso nga agid dan ti piyesta ti sinait ken dayay patabig-bigbigan ti vegan area kawayan kada adya aglawlaw na nga nangagas ni Apo Lakay ijay so dijay ladawan na iso nga adda nakamuntar ijay nga ladawan na kaging gatatta adot intercession nga maararamid dagiti agay agbasa dagiti agay exam ti board exam dagiti patpatsenda nga no apanda dumawat dagiti agabroad mapatgan dagiti dawdawat ti pampamilya kasjay katikang runaan nga intercession na anya dayay mga gas epidemya ado katatamat ditoy ang talaga ang narigat tayong i-explain natin sagsaga na antayo kay pan nakayanak kay may mo bumisita awatan tayo at isumat schedule tayo tagpasyar ta entero nga Ilocosor kay ditoy Salcedo isituate tayo ditoy anya mo ti epidemya nga mabalin tayo nga ikararagan tatatap no maagasan uyak ang tatag uyak tayo mat siyak to siguro ti kapigsa nga pamaniknikan no maagasan dito sakit mo ito na pumanaw ni nyaganan ni Santo Cristo. Anya mo ti mabalin nyo nga paagas. Dakay nga tagagalimo yun, inya mo ti paagas yo. Diya ka mo no kaya natin agasan ti chismis. Nabagay galimuyod ken Salcedo medyo agpada lang data. Ay, hamat. Nakarkaro kam sa base, nakarkaro kay sa labaset. Kanya ti mabalin tayo yung ipaagas, na sakit ti gimong. Nutang siti pagsasaritaan, tablalaeng man.
Aya ka mo haan. Kadagiti nga nagaduti intercession tayo, saksakit. Nagitay tataak nya uyok, ado ti saksakit. Idi ko mapanag panagdidenggi ko mati umay na datoy kadachi kung gunya ta nagyang ko madya dinaratan ta isuda ti nagiwaras ti isuda nagiwaras ti saksakit idi di anya naganan ngam ta dawaten tayo pa nang ibabat na napigsa anya ta intercession tayo akas pamilya anya dagiti dawdawat tayo ngari naan tayo latati kaadana iti sibay tayo tanapigsa ti panang ibabaet ni nga panang ibabaet sa bali anya po karidad nga imay idi ti mangibabaet ni Apo Isusan aka dati tiladawan na ka han nga mangibabaet iso na nga mismo ti mangagas haan nga mangibabaet no ni Apo Santa Maria intercessor ngam iso na ti mangagas ta iso na nga rod ti iso na nga rod nga mismo ka anak ti Dios iso daytoy maibasa ang kitaan nyo ayron iti maibasa ipabpablaak pay laeng ni anghel kin ni Maria agsikog kanto kunana nakalansan nagungar pa yan. Ipagpablaak pa ila dito ang maibasa tayo tatangaal daw. Kekareto mine, kunana iti Greek dayjay. Hail, highly favored one, kunana. Sikati na inggasatan kadagiti amin. Sikati kagasatan, kunana. Ti Greek dayjay, kikaros, kunana dayjay, ti root word na. Kekarito mine, one word lang aming kanyada dayjay. Hey, highly favored one, sikat ineng gasatan kadagiti amin. Nariribok ni Maria, iimbaga ti anghel nga iso tinaing gasatan. Kay di nariribokan kunana hangka madanagan agsikog kanto kas ano nga maaramid dayta kamay saak a birhen kinonpermaran na nga birhen isuna sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Sa linungan na kanto ti sa linungan na kanto ti man nakabalin ti ama babaen ti espiritu agsikog kanto kaya naaramid akasta iso nga ti di kadadakkelan nga sakripisyo nga naaramid ti istorya tayo ti itatao ti Dios babaen ken Kristo dayta nga itatao kumpleto na ipablaak na iyanak dimmakkel nga kasubing nangisuro nagtuok na ilan sa itikros aging nga nagungar dayta ti kadakkelan nga sakripisyo Diyos isuna ngem bimaba imay na inarakop tinarukop a katatao tayo imay inkawus ti term na inkawus na tinarukop nga bagi tayo akas tao ngem amin ada kanya na malaksid akada tayo akada basol isuna awanti basol kadaytang istorya ti panakaisalakan aging ganang imuli, nakaraman tayo dayta, dayo di pagyamanan tayo. Katatta, dayto nga paset, tato tiramrambakan tayo nga rod ka Christmas, di pan nakayanak, ngam, jak mo very untimely, no very perfect time mo, nga imay mo laeng, nga kas milagroso, Santo Cristo milagroso, taagasan na tayo, anyway, adda mo pandemya nga madamang agtartaray kada tayo, pandemya ti kinatangsit, pandemya ti kay sakit tinakem, pandemya ti apal adakes, pandemya ti uyaken, agin uuyak non nakayat ti agbasa, kasay, pandemya ti, anya dagiti kayat na aramidan tayo, and we pray. Habang ragragsaken tayo ti umay na, alakag kararagda, idawaten tayo mo ti panangaasin na, taapaya, iso na nga ti kamang tayo. Malagip yun ko na ni Moses, idi ko hintang kayag na di jay nagsinan uleg. Taapaya, tigita ti uleg. Nakagat dagiti tattao, at damatay, at dagsakit. Nagaramid ti nagsinan uleg. Kanya ti kunana, amin nga makakita, matay di jay gita, agbiag da maagasan da. Kanya mo ti mensahe na kada tayo. Ti ipapatay ni Kristo, no maitangkayag, no mamati tayo, patayon na, pukawon na tigita ti agnanayon nga patay. Anya data agnanayon nga patay, babaan ti basol, maisina tayo iti Diyos. Kababaan data nga pan nakaikros na, mapatay data agita ti basol, ti agnanayon nga ipapatay, iso nga na ited ti agnanayon abiyag kada tayo. Haanan nga gita ti uleg, haanan nga gita ti kano di ti basol na punasen, nagunod tayon ti agnanayon nga biyag iso dayta ti simbolo na iso nga tunggal kitaan tayo ni Kristo nga naitangkayag iti cross nang rona daytoy Santo Kristo.
laglagi pun tayo launay, nga babaan dahi nga pan nakaitang kayag na, no mamati tayo, bigbigan tayo, pinukaw na tigita ti basol. Naikapeng tayo ako kwa na, nagbalin tayo nga baro nga tao. Numan pa'y narukop dati akin na tao, babaan keng kwa na, bunyag, amin nga sakramento, pinunas na, nagbalin tayo anasantuan. No, makabasol tayo manon, mailawan tayo man ti makabasol, nagsaya at insuro naman, inlungalong na ti pa nagpipin na kawan, konpesar. Kaya tamo ti pagsayaatan na. Alat at da kayo nga taga Salcedo, rinaan tayo tamo ti kaadana, naman pa di tayo liplipatan aday ti Paskwa, na di tayo kaagsimana nga bigbiglaan, gaputan nalipatan tayo mo ti Paskuan, no nga malpas day nga bilen, kadi rinaan tayo agbiag tayo nga kasmayan nurod iti pagayatan na kuna ni Maria. Nagmayat dato'y kunanan maaramid kanya kakiskin sa taapaya anya ti kuna ti anghel ken ni Maria, awan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Naglatak. Awan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Uray dagiti sakit, uray dagiti problema, uray dagiti plano, uray dagiti kayat tayo. Awan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Panagdaton. Kumararag tayo, kakabsat tapno na tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan. Kitaom kadapo daytoy naidumduma a sakripisyo, tapno di pan nakiranod mo iti daytoy a misteryo ti Eucharistia, pudno kuma amaawat mi, ti parabor anam namaen mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami nga agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipas ngay, tapno masangputan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan, anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit,
ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswan, ti langit ken dagan apnuday ti pakaiday-dayawan. Madai-daya tiyo may tinagang tiyak. Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod tay paimo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam kati paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagi na tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Hasta met nakalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket tuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami at ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda an nakapudno an nagserbikan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket walwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw itoy ti kanenmi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan.
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon ko malaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga agapo kanyak ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaing asaw, mapahimbagton. Apo Jesus, sumay ka. Ito'y pusok ag naed ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwa. Tapno jak to maisina ken ka. Iturong nakadua po Darabayan aladay to'y numo Tapno ag serbi ag asipupod mo Aging gatumpal to'y biyag ko Dati ayat mo isuwa po ti biyag ko ket ti asim isuwa po ti kiret ko ket ti biling mo isuwa po ti pagnos ko nga agturong kinapod mo Isuwa po ti biyag ko ket ti asim isuwa po ti kiret ko ket ti bilin mo isuwa po ti bagnos ko nga agturong kinapod mo.
Pumararag tayo. Apo sa laknibam ka dagiti pinakan mo iti nailangitan a parabor mo. Tapno dagiti makiranod asiraragsak ka dagiti sakramentom. Malakaman dati pudno akapya gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agyaman kami kakabsat nga taga Sacred Heart Parish Galimuyot ti kaadayo ken panangitulod yo ti ladawan ni Santo Cristo. Sigurado nga imununa kayon nga nasingsingpet ngamda kami iso nga ikararagan da kami nya. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Agparintumeng tayo taintay kararagin. Kararag ken Senyor Santo Cristo Milagroso. O Santo Cristo Milagroso, ipakitam at ikinapakumbaba ken panagtudyo, isu tiladawan ti panagbiag mo. Inibturam tirigat ti krus ken sinangom ni patay, tapno ipaay mo kada kami ti panakay salakan mi. Iti ngaro dia asideg mi ken ka, maamiris mi kuma nga itilaeng napakumbaba a puso, ken naragsak a panagayat ti krus, a makasurot kami iti dalan mo. Maaramid mi kuma at idana ti biag mo, ket agbalinmet at turong mi, nang nangruna tinapudno a panangaramid mi, kadagiti akem ken misyon nga intalek mo kada kami. Maaklon mi kuma dagiti panagsagaba, rigat ken panubok, a panakipagdalyasat mi ken ka iti inaldaw. Magipagungar kami met kadi ken ka, tapno manamnama mi ti baro aregta, baro anamnama ken baro abiyag. Apo, agpakumbaba kami kadi, nga agunnoy ti tulong mo, tapno maipangag ti kararag mi, ken ited mo kada kami, tinaysang sangayan a grasya ken parabor, adawaten mi ken ka. Nulakit di agbanag apakaidaydayawam ken pagimbagan mi. O Santo Cristo Milagroso, bendisyonan na kami, kastamet ti familyami. Amen. Tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.